Allah re Allah. Ó Allah. Bout din baade, bout din baade mor acá furaiyé niki Allah? Ó Allah. Itará eto golar don accíl de ibá, eçé siyol zibá de ibá eto golar don accíl de, ó bafre, itará dunúzon dár goi diya. Itará dunúzon dár goi diya, asté gorí dár goi diya, ó mare. Ín dunúzon dár goi diya asté gorí. Toi mara homot diri ekkena, mara beci bolla ham gorer. Hotá buzó né? Ó, itará sukuttu kuca maijjé de. Beci maijjé ín, ó baad. Ín Bangladece añárar, ín aibá president uddán añárar zuban doni. Añí beci kúci ói to, añárar zubanor manúic ken president ói giyé goi. Ó baad, ín ki salaki gorí de zidi kene ettefak goríbo ói baade, hondilla gorí, ore borabor to ere hon kengori zulum iba óiye de yián. Ettefak goríbo, kemon matai amotto tare daibolla rasta di. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu aiccí kessú hotá loiyóre. Aijjar tarík óilde 18 tarík, 3 mac, 2025. Dinor mazé goittó mone accíl video, tóile er ruza mukó loiyóre video gán no gorí. Kessú hotá roón óibo de tálla. Onoráre foila cúrur mazé añí kessú, 1 minit 3 sekend foijjonto hotá fúnai, mohor hotá lamba fúnai de eddur di. Misáiyo no fán, asáiyo no fán, no bóliyo hoi no farfán. Honó eddin zehón golar mazé zehón súri guwá diyum, sínar mazé zehón guli lagai diyum, baade no bóli hoi no farfán. Ín añára hoiyí de no, en hoi no farfán. Ei, eçe hotá hoiyé de, foila cúrur zattú niki acá furon óiye, ítare Abas no siní, uitare siní. Zibá niki Amerikanor mazé biyaram daháiyore, hórati foicá loiyore Amerikan giyé, Hórat Monir fua, ar Sura Salamutullar fua Háibulla, íbare to beggúne sino. Beci mara maijja hoóde, ítar zuban hoóde. Bangladecor mazé president óiye de, bái, ítar zuban, ítar manúic hoóde. Uggúa zodi Hórat Monir zodi president ói faille, Hórat Monir fuaindor zodi, fuain bondú bandób zodi president ói faille, to eçe ar fua forer niya. Zai, ekkán ekkán zai. Añí uitare hoiyúm, Rohingya koum beggún no, basi basi, basi basi, basi basi, siín niki dánor sóra ma hoçoilla dán asé. Hodún futtani, hodún adá futtani, hodún ebbe suwa, hodún ebbe dúil. Ziín niki suwa de dúil asé, íinore añí hoiyúm. Boiyare uri zagói de íin honó hazor no za uçáin. Nalayekor fuain ókkol, tuáñrattú acá furon óiye hoódde, zibá niki Arkanor Ruáingar híra muttar, Ruáingar híra muttar ziín asé, íinoré zodi Bangladecór hókumote dóijje hoilé, ettefak dahái, dáibolla rasta di, éngori dóijje hoilé, nalayekor fuain ókkol yaiye do, yar age do hoilé mori giyói. E Háibulla, surar fua sura, Hórat Monir fua Hórat Moni. Yáni Kiristanor boda suwaiya, funda fua, fundu fua. E Háibulla, surar fua sura, yar age do hoilé, entezar gor. Sudanir fua tore entezar gorí keén goittó? Tui de Amerikanottú ikká nuaibi. Fumikkáttú fozimikká nuaibi. Tui beiman óiye de tálla. Tui de fozimikká nuaibi. Tore de tor señçor balo añári no faijjum. Yián ó sóiyi. Tui endilla hoódde re. Añár señçor balo añári faribi hoódde re. Ó Sudanir fua tuáñrar ziín niki nalayekor fuain ókkol Arkanor zobinolla eéng goror, Mogoré fun lagai dór, Mogoré maa bóin lagai dór tuáñrar. Íinoré, íinor lota cíñor Sudanir fuain tuáñrar gín biodata íin táibo. Lota cíñor uddá Arkanor mazé. Íinoré tóile tuáñrar zubanor Turár gal sossoráiye dé, iínor foticód Ruáinggaye loi zaibou. Tuáñra eén tháijjo né ki? Eé? Fotó iín añára banai no zani bóli tháijjo né ki? Añára mobáiloré banai zani, fotó añára banai no zani. Añára Arosor fotó ekkánoré endilla hondilla goijjí, hoóñtte goijjí. Mogor fotó ekkánoré hoóñtte goijjí. Eé? Islami Mahazor fotó ekkánoré hoóñtte goijjí. Nobi Sinnar fotó ekkánoré hoóñtte goijjí. Ei nalayekor fuain ókkol. Maa bara doner fuain. E zi bara doner fuain. Turáttun akkole no, turá to Ruáingga zuban diyóre hoilá, añára Mog zuban di hoitá, añára oinno zuban diyóre hoitá, añáráttu gaa sam no zolito. Turá añárar zuban kiyólla loiyó éçe? Eé? Nafakor fuain ókkol. Ataullaré dóijje dé, acá furon óiye dé, turár maar héñça furon óiye né ki? Eé? Etodin baade turár maar héñça ma háitta háitta di faribó dé yían, yían furon óiye dé né, Sudaner fuain. Ei, háinkir fuain. Ei, maa bara doner fuain. Eé? Keén óiye dé magir fuain? Turáttu ki óiye dé? Eé? Turáre cónda no hoilé no óibo. Ó magir fuain, turár maaré sudi gorí hoó, háinkir fuain. Hotá buzí faijjó né? Ataullaré, Moulana Mustak sábore dóijje hoilé, turáttu eéngorí keén acá furon ó magir fuain? Ó maaré Sudaner fuain, turá keén endilla thaimot ki muúntu no foroya? Sudaner fuain. Ó Sudaner fuain, turáre zodi loon no failé, turár lota cíñor no táibo Arkanot. Ó magir fuain, e lota cíñor ókkol, turá ya zeén nosiyot gorí no faror, mana gorí no faror, magir fuain turáre yó háiye. Hái daile ó Sudaner fuain. Turár háiya to fúraiyé diya. Hábibullah tarar, folana tarar, dosana tarar. Yar age saát ókkol dilam de deikkó né, serang ókkol. Aijjó foijjonto fail furaiya. Hotá buzí faijjó né? Fail iín táibo. Aññí zetodin no mori, etodin foijjonto fail iín táibo. Tóile fail iín tákile, e turár egana guccí uddúa, turáre nosiyot gorí, rukí no faredde, rukí no faredde, íinoré. No rukédde íinoré, mane, íinor uddúa ki hondilla mosibot tarár uore aiyédde, yián ankorib thaimot turá só. Ruáingga koumor híroin cóce moitto hoilé no moribó. Allaye etodin foijjonto zinda rakíbo taráre, turáre zetodin niki hom mari no fare, etodin foijjonto Allaye ítarare mittu no goríbo. Hotá kiyal goijjó né? Anoile sógoi, nalayekor fuain ókkol. Añárar Arkanor híra, Arkanor juhár, zibá niki Moulana Mustak sáb asé, mane, íbar endilla sóñço sóñço íbar cágirit uddúa duniyairottú giyé goi. Allaye íbare basai raikké dé mura bútore, dabai sára, ocúd sára, sikissá sára, kédmot sára. Ude Allaye fírista goi, fírista ókkol diyóre íbare céfa zotton gorédde endilla. E céfa zotton loiyóre Allaye íbare endilla raikké diya. Aijjó foijjonto íbar gúca boi faribá né? Moulana Mustak sábor uggúa gúca boi faródde endilla beçain asé né? Gal maródde eçé. Aram billa nái, aramó nái. Zodi endilla beçiye zodi turáre zodi fáñt gorí biyaiyé dé zodi óile, mane burá manúic óittor faraiyé. Naki aró bolke beci ódo hoinar, aci óibo bála ken. Ei íbar muúntu zaiyóre, gal maródde ín loiyóre, ekkán gal loiyóre tíya sai. Áte tíyaita, áte, áte. Sádaran ene áte tíyaita. Zodi tíyaiyóre, turár galor saba zodi táke, galor mazé zodi kessú táke, ar dui gúca zodi íbar, dui gúca zodi bordac gorí faródde zodi óile, mane, turáre Ruáingar bóli, Ruáinga bóli hoiyóre namor mazé rakíyum dé. Anoile turár Ruáinga bóli hoiyóre namot tái no faribá. Íba uggúa índilla híra, índilla johár. Aziya Ataulla sáfor fúañti añáráre fúno de tuáñrar acá furon óiye. Magir fúain, tuáñrar acá furon hondilla óibo de? Tuáñrar acá tóu goi no hoiyúm. Hoilé bicí betal óibo. Aññí e hotágan hoiyúm, aññí bidiyó yían, aññí zodi roón hoilé yó, onorá sobor gorí fúniba. Yar baade zaiyóre, aññí Arkan Rohingya Salvation Armyr fordon, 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 sóñço óite, boro óite, beggún, baáre adde bútore, zedún niki asó, 10, 20, 25 lak. Hotá buzí faijjó né? ARSAr hemayotot, ARSAr zan doiya, zedún niki asó, edúnore aññí e hotágan hoiyúm. Endilla manúic, endilla abas, zodi honó báiyaindór dháke zodi táikke de zodi óile, tuáñra zodi tarár loiyóre mukabela goríyore zodi, ar noóile tuáñrattú ítararé mari féla foribó, ar noóile tuáñra ítarar áte moór cóhid ói zagói, zodi no faillé. Ziyóm mazé táiba, yíom mazé maro. Sudanir fuain ínoré. Ziíne niki ARSAre fosón gorór, ARSAre saport gorór. Íine e manúic ínoré ziyóm lot táiba, yíom mazé bis bazaror mazé, yíom mazé tuán dafan, úde duwá gucá mariba de, duwá gucá ma hótom. Doóñr suri loiyóre, kessú loiyóre no mariyó. Duwá gucát ek kumotot zibonolla abas no nele de, endilla gorí gorí. Iíne ar noóile fot faite faite matár uore uçíbo. Zeto niki fossora dibo, zeto niki muk hóraf no goríbo, zeto niki endilla gorí no maribo, eto. Zedúne Arkanor zobinor muhálef goríba, Rohingyar muhálef goríba, iín beggúnoré rasta rasta moot goríyum, rasta rasta, rasta rasta duñrai duñrai, goru mare fán mari mariyóre, endilla gorí moot goríyum. Tuáñrare. Yá honó ham no óibo. ARSA ye úde íin goríbo diya. ARSA ye ziín niki muhálek asé, iínoré agottú hótom goríbo, Id baade óite cúru. Tuáñrare maribálla lamibo de agottú. Rasta rasta kuñur mare fán mari mari. Yián hotá mone rakíyo. E Rohingya koumor bútore munafek asó de. Tuáñrare bar bar, bar bar hucíyar gorí dir. Hóbordar, nalayekor fuain ókkol. Aññí tuáñrare aññí bec gorí hotá no hoiyúm. Tuáñrare aññí bar bar, bar bar yián duiyán, yiántun duiyán ekkán bidiyó lamai diyí. Cóndane buzái buzái, buzái buzái ere. Ar tuáñrare yiánor mazé aññí first warning didde, last warning. Last warning yiánor mazé tuáñrare Id baade óite dóri ziyón lot fa, ARSAr sóbudare baijjai baijjai, kuñur baijjai, baijjai baijjai mari féli baade Arkanor zobinor mazé Mogole lorai goríbo. Hotá buzí faijjó né? Ucíyar. Zeçé óiba ó, ze decót óiba ó, tuáñrar kuñur baijjai, baijjai baijjai re, tuáñrar moot gorí baade, tuáñrar zuban bon gorí baade, ARSA ye, Rohingya ye, Arkanor zobinor mazé Mogore keéngorí ore lorai goríbo de, yián uddá no dehó fán tuáñra. ARSA ye Rohingyar fuainde Mog dhumore hondilla gorí maribó de yián, yián uddá no dehó fán, yián dekíle abar mumikká aibá de tolla. Agottú tuáñrare baijjai mari féli baade, tuáñrare hótom gorí féli baade, toi ore Arkanor zobinor lorai cúru óibo de. Acá gorí de mor báiyain, bóinain, beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé, añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.